Чӑваш Республикинче космос эрни вӗҫленнӗ май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев унта хутшӑннӑ хӑнасемпе тӗл пулчӗ. Канашлура Чӑваш Енри кадет корпусӗнче иртнӗ ӗҫсене пӗтӗмлетрӗҫ, ҫамрӑксемпе пӗрле ҫитмелли тӗллевсене палӑртрӗҫ. Космос эрнинче тӗнче уҫлӑхӗпе кӑсӑкланакан, ун пирки ҫӗнӗ пӗлӳ пухма ӑнтӑлакан хастар шкул ачисем 15 регионтан килсе ҫитнӗ. Космос ӗҫӗнче тӑрӑшакансен ассоциацийӗн ертӳҫи Виктор Кривопусков Чӑваш Енре пӗрре мар пулнӑ. Хальхинче те космоса тишкерес туртӑм Чӑваш Енри ачасен ҫав тери пысӑк пулнине палӑртрӗ вӑл. Ҫамрӑксем Луна 2015 программа пуҫаруҫипе Елена Лучицкаяпа та тӗл пулнӑ. Вӑл хӑйӗн ӗҫӗ-хӗлӗ пирки каласа пама кун ҫав тери сахал терӗ. Космоспа ҫыхӑннӑ профессие суйласа илес текенсем вара йышлӑ иккен. Хальлӗхе Лучицкая ушкӑнӗ уйӑхсене ҫӗр ҫинчен ҫеҫ тишкернӗ пулсан 2021 ҫул тӗлне унта пилотсӑр вӗҫев йӗркелеме пултараҫҫӗ. Космоспа ҫыхӑннӑ калӑпӑшлӑ ытти ӗҫсем те нумай. Вӗсенче паянхи ҫамрӑксем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Калӑпӑр, 2022 ҫулта пӗрремӗш хут шкул спутникне вӗҫеве кӑларасшӑн. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Борис Андреев.